Sono nella merda Dieci secondi Siete di bastardo 5 4 3 2 1 1 2 1 1 1 5 5 5 5 5 6 6 6 7 7 8 8 8 9 10 11 12 13 14 14 15 15 15 15 16 15 16 16 16 16 17 18 18 19 20 20 20 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.